Honda, Honda gala ye. Buet meukat sabu-sabu, dua uroe ka meuramah. Kon jih meudang meuramah, tanyoe-tanyoe lam rumoh meuramah. Keutuian. Meunyoe meunan, meunan, meunurot tanyoe geukirém lé Allah. Keujeuet ureuëng gét, geukirém bak ureuëng gét. Maka Nabi Musa geukirém lé Allah bak Asia. Geukheun lé Asia, ci peuteungoh dong nyan. Buka teuh, ban buka ka na agam. Bék lé na meuho cinta nyang mantong. Ah, bék nanti ka hék dah peugah na meuho. Ban buka ka na agam, teukeujot Fir'aun, dup, dup, dup até Fir'aun. Nya, rupanya ipeugah lé dukon nyoe ho ka trok. Ikheun bak Algojo, "Algojo, cok peudeueng koh takue laju." Ban geu-eu lé Asiah cukôp lagak Nabi Musa, hai Nabi keumah lagak kan. Ban geu-eu lé Asiah tahe Asiah, geugrôp-grôp Asiah geupeugah bak Fir'aun, "Bék neukoh takue, Bang Un." Hai geuh nyang keulakoe geuh. Bék neukoh takue, pakon? Neu-eu lé aneuëk nyoe kôb tari. Hanjeuet jih tukang panco keurajeuen lôn singoh. Geuseuôt lé Asiah, "Hai, tapeulara lé tanyoe mantong. Meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tanyoe peulara peue pasai ilawan tanyoe?" Pike lé Fir'aun sang nyoe cit. Seubab Fir'aun ngon Asiah hana aneuëk. Hana aneuëk. Pakon hana aneuëk? Na dua boh ceurita. Nyan Asiah ureuëng meuiman keu Allah. Watée meukawen ngon Fir'aun, watée meukawen ngon Fir'aun, geumeudoá bak Tuhan. Kareuna ipaksa jih raja ilakée, ipaksa ikheun lé Fir'aun, "Meunyoe han kameukawen ngon lôn Asiah, nyan ma ngon yah keuh kupluek ulée-ulée dikeue. Kusiksa habis-habisan." Kriek geumoe Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ék kuteun isiksa lôn daripada isiksa ma ngon yah ku, ya Allah. Meunyoe meunan neubi idin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu Droeneuh, sagai han kupulang keu jih, ya Allah." Geubi idin lé Allah meukawen deungon Fir'aun. Kareuna Asiah nyoe geuseurah droe bak Allah, meusimalam hantom geuéh ngon Fir'aun. Hantom éh. Saboh seujarah geupeugah manoe, asai ka malam geucok ju Asiah nyang asli Tuhan, geupinah lé Allah, geupeugah Iblih saboh, cukôp hi ngon Asiah, peuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam ibangun ngon dek Iblih éh. Ka keu Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Ngon Iblih, saboh seujarah teuk kon meunan. Watée malam, i Fir'aun ipeugah, hai seupôt ka ipeugah. Nyoe basa tanyoe meunoe ipeugah bak Asiah, "Asiah, teumpat malam nyoe tanyoe beuh." Bék tapeugah trang that, jiteupeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe geuseuôt lé Asiah, juga. Ka keuh teuka malam. Teuka malam ibeudôh Fir'aun jak buka kama Asiah. Bah ibuka pintoe kama, jibeudôh bèe wangi, bèe tuboh Asiah, wangi that-that. Ubena minyeuk wangi teungku hana dubnan wangi, wangi that-that ju. Meuteudong di Fir'aun bak babah pintoe, bak babah pintoe ju teudong nyan. Meujihirup di bèe, jihirup bèe uma, hantom itu bèe, bèe mangat that. Irup, iék ju lam utak bèe, i layoh ju puang meurubah, inan ju teungeut meugroe-groe, po lhèe uroe jaga. Asai reuncana keuneuk éh ngon Asiah sabe-sabe lagèe nyan. Singoh ipeugah ka poh lhèe, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh." Oh, malam singoh, malam singoh pih lagèe nyan lom. Asai reuncana sabe teungeut, ka keuh gantung troh sabe bang. Nyang keujak hana aneuk. Maka kheun Asiah, "Nyoe aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe mantong." Ka keuh dudoe, ka keuh jeuet. Ipeugah di bak Algojo, "Algojo, hana jadeh. Hana jadeh, hana jadeh koh takue. Cok teuk Nabi Musa peulara teuk." Nabi Musa meugeumô ateueh sabe, watèe aneuk miet imoe ka ilakèe susu. Lakèe susu. Beudôh ikheun lé Fir'aun bak ureueng inong mandum. "Hai ureueng inong mandum, ci jak bi susu aneuk lôn nyoe siat. Bi susu aneuk lôn. Padum nyang ka lakèe kubi. Padum nyang ka lakèe péng kubi." Beudôh ureueng inong jak, jak peususu Nabi Musa mandum han geutem pih. Asai bi di han geuhapit muka ho laén han geutem geumo sabe-sabe. Dudoe geudeungoe lé mak Nabi Musa ngon. Ban geudeungoe lé mak Nabi Musa na Fir'aun ipeu-upah bi di aneuk, meugeubeudôh geujak teuk nyan, geujak jingeuk teuk nyan, ka aneuk geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, jeuet lôn bi, silakan." Geubeudôh mak Nabi Musa, cam geubi, ban geubi, plak ju geuteugom susu mak geuh, geupiep laju susu mak droe geuh. Nyan ban lé Nabi Musa. Lam istana Fir'aun teutap susu mak geuh geupiep. Nyan eu Nabi Musa, gata mak gob, kon lagèe tanyoe ata mak gob. Rupanya rayeuk di Nabi Musa, hai mi eu, watèe gohlom rayeuk Nabi Musa mantong ubit-ubit nyan. Nabi Musa pernah geukheun ayah sigoe keu Fir'aun, ku ayah iteubiet su lam babah. Bak saboh uroe ku, i Fir'aun nyan asai keuneuk jak, ineuk beurangkat nyan. Nyan meunyoe gohlom jak eu Nabi Musa meu-15 menit, ku hana mangat até. Jak jingeuk Nabi Musa, layon ijak, jak jingeuk meunan. Rupanya bak siuroe bak ijingeuk nyan toe that meunoe. Janggot Fir'aun panyang. Panyang trok dada janggot. Janggot lagèe sutra, kukot lagak janggot. Meuhayôn-hayôn janggot. Teungoh meuhayôn-hayôn lam ayôn nyan, meunyoe basa geutanyoe. I Nabi Musa meugeurungkhom teuk bak janggot. Krum geurungkhom bak janggot, geuruthum geurintak. Sakét Fir'aun teungku, ijih pih hantom irasa sakét, nyang keu nyang sakét, sakét that. Jigrob-grob Fir'aun lagèe keuneuk abéh nyoe, sakét that. Jikrib ubé-bé raya ikheun bak ubé na algojo, algojo, kacok peudeueng katak, aneuk manyak baleh nyan nyoe basa nyoe. Aneuk manyak limpang nyan katak kakoh takue keudéh. Geukheun lé Asiah, keupeue neuyue tak aneuk miet droeneuh? Peue aneuk miet, aneuk miet jirintak janggot ku cukôp sakét. Droeneuh aneuk miet jadèh. Aneuk miet, jih aneuk miet. Buet ih, meuyak aneuk miet. Droeneuh ngon aneuk miet, aneuk miet pat na ituri apui ngon méuh, meunyoe basa geutanyoe. Hana ituri apui ngon méuh. Droeneuh ngon aneuk miet jeuet neujak buet. Meunyoe hana ituri méuh ngon apui, cicok méuh keunoe, saboh dalam. Mi kamoe di dalam, inoe putra ikheun tabak. Oh, cok aju méuh saboh dalam peuduek inan. Cok ngon apui saboh dalam peuduek. Peuleueh teuk Nabi Musa. Cit taeu na ituri peue hana. Rupanya beudôh Nabi Musa geu-eu ju. Watèe geu-eu, geu-eu keunan ukeue nyan. Geubeuet jaroe Nabi Musa, keudéh lam talam méuh cit keuneuk rama, keuneuk raba. Watèe keuneuk culok jaroe keudéh lam talam méuh, neujak malaikat, pham neutapih. Blung keunoe lam apui teungku, lam ngon apui. Rupanya geuramah-ramah ju ngon apui keudroe. Meu'èh-meu'èh keudroe. Arak siteungoh jeuem hana tutong-tutong. Aku dudoe geucok ngon apui geupeulop lam babah. Watèe peulop lam babah beututong teuk lidah. Tuh geurudah u luwa. Rupanya tutong lidah. Pakon aroe hana tutong, pakon lidah tutong. Rupanya tutong lidah nyoe gara-gara meukheun keu Fir'aun sigoe ayah, bak meukheun ayah nyan keujeuet tutong lidah. Man pakon jaroe hana tutong? Ya, ngon jaroe nyan rintak janggot Fir'aun. Rupanya rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Nah, ni malam nyoe baru dah debu. Keujak teuka trok ureueng nyang keu-keu lam gampông, ka siap, janggot panyang, syedara-syedara, mulod bid'ah, hanjeuet mulod. Ha, nyan bak baca khutubah Jumat hana ulang. Lheueh nyan taleuek lhèe hana rhot, nyan neurungkhom bak janggot, gurudum sigoe. Ibadat nyan. Rupanya hadirin yang berbahagia, meurayeuk-rayeuk di Nabi Musa. Rupanya watèe rayeuk Nabi Musa geudakwah, geupeugah ureueng meuiman-meuiman, na padum-padum droe ureueng ka meuiman-meuiman. Geubeudôh Nabi Musa geubalek keu meugeujak dakwah teuh keu Fir'aun. Keu Fir'aun, geujak bak Fir'aun lom, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun." Ka rayeuk Nabi Musa. Ka kheun sigoe mantong Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Hai Musa, kah kèe ibu beuh? Bèk kèe kheun keu kèe, kèe paku kujak lé." I Nabi Musa that-that, ikheun bak teuntra, ka drop Musa, Musa ka culok lam peunjara keudéh. Nyan, watèe geudakwah keu Fir'aun lam peunjara culok. Nyang keujeuet pakon uroe jih pendakwah-pendakwah geutanyoe keunan nyang lôk-lôk lam peunjara. Roh meudakwah keu Fir'aun watèe. Ni tanyoe pih ukeue nyang na tatu'oh cit nyan. Gli-gli han teuh bak tadakwah. Rupanya ka keuh ibeudôh meuilét Nabi Musa. Nabi Musa ban geu-eu awaknyan meugeuplueng teuh, geupakat ureueng meuiman. Ha, nyang meuiman taplueng ju keudéh. Hu, plueng. Meunyoe basa tanyoe keudéh u barôh plueng. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun pih jak jih jak lét. Troh keudéh bak binéh laôt, bak binéh krueng, nyang geukheun lé Nabi, bak binéh laôt, geukheun lé Allah Taala, "Musa, cok tungkat péh lam ié." Na tungkat bak jaroe Nabi Musa, geupéh ju lam ié, puam geupéh lam laôt. Meuteuplah di laôt, nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt i Tuhan. Jeuet ju jalan teungku bak teungoh laôt, timang jalan, cukôp göt jalan, lagèe jalan tol ju. Rinyak lé peugah keu gob, di akhirat geupinah Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geutôk Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Geutôk Teungku Imum, "Ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peue han?" Ilôn meukarat, ku honda-honda gob kupakée. Geupeukreuh lidah. Nyan, ka. Maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe ni, beutôi ngon punyueng beu, that gatai." Siap, keunoe siap. Teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, ni, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai iték geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon." Geuteu'oh lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuék. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe iteupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe peungumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatan. Nyan keuh mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan, nyang ka abéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah, na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpeue lôn print nyoe, lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai keumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watée hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ah, meugeuék han lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasila iluweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak cit lagée lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bék gadoh siap bék awak bak Facebook bék. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh, dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apu. Ya, beugan nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala geuh bak geuchik. Gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem gak nyan masalah. Cit kana teuh, bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT mucunggok geuh nyan u meulasah, lampah lam kulah na teumpom. Nya, aneuk that ramé ureuëng keubeutôi cit nyan. Nyan meunyoe kureueng BO keu gobnyan, igob 800 keu nyan tujoh deungoe tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagée rinso teubi abah geuh. Nyang bék deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bék lé kée lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja anggu. Na imé beudé lom nyoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeung, ka teumeung rasa cit kapreh kée bak jalan ka, ka teumeung rasa nyang bak ulée keu lantak. Kée peue urusan man deungon kulapor baji. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Kita gawat cerita dakwah malam nyoe. Lagée pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunan iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu dosa. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagée laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres ka lom na watée nyan. Ya teuntée bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah. Watée ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhée boh ie lam donya nyoe nyang paleng gét mieu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureuëng teungoh muprang ka abéh grah. Ureuëng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugét lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh mati. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Nya, meunan. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Kiban cara tajieb, Teungku?" "Tajak u Arab." "Mai na meunasah dayah, kiban cara tajieb?" "Ie mon bo neujeuhak." Nyang keutiga, ie nyang paleng gét lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa keulebihan ie nyan? Ék ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe, dikala kita menangis, watée tanyoe weueh khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggob ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Oh, payah iteubiet. Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuáh boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam peulon lampu duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot pakon neukhem. Geujaweueb lé lakoe kiban han teukhem. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot. Hihihi, khem peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhem gata-gata, kiban han teukhem. Watée reubah lam blang nyan lôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Teunyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhem teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ie teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Ingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu buah. Hai, tem neuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia kirim undangan untuk uku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju, pra, meuingat keu desya, ha, ju teuklik. Ya kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu desya, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuk watée, brum, geupreuk keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureuëng inong meunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah-masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn keuliek. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek Pertamax. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam, ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku? Jiôh jak. Ma raya that su lagèe Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe aki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya, meunyoe ubeuet su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lôn trok, ka lôn trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dah deungon piôh hek. Oka neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilèe. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malèe gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trép keunoe, jieb EU. Buka. Droeneuh cit galak that, meunyoe ka hina Teungku, galak neuh. Buka ilèe, sanggob tukang ék u gampông, lôn tukang peusapat boh u, pane tukang ék. Ho ka trok ceurita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam, meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem. Plueng laju ilôn pilong plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watée taeu teuh bak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu teuh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, meunyan nyan bak-bak tutu ituléh. Ya, meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék bang paké-paké meunan, ék tapaké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tapaké, teumeung woe Arab teuh. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, cit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watée lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoa. Peue geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peuruti bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe toh gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan itilah. Dan yang dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, ke alit ma jak leh. Kai leh, oh, dok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh betul takun. Kai alit ma ke? Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak ke? Ilôn hana teumeunak cit bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man peue geulakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gét nyang ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, han geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han geudeungoe, meunyoe geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma aneuk keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa muka biôh teuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikei bak mata uroe teubiet pai. Ya, hai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh ho na éh ju tinang ucat boh idong nong langét. Iro ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe biôh teuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda gadoh peugah lucu, hana iéleumé. Pinyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée neuté lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Seuôt lakoe beujeuet keu inong saleha gata beuasoe syeuruga. Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk peutu. Wah, takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék tiep watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ihambô ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Loading, rupanya han sép paket di lôn. Alèh nyan plak teungoh, meunan teungoh nunggu hana jaga-jaga, ibu lôn tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureueng saleh nyan taat ya. Itu pertama. Yang kedua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe nunggu, sidroe ureueng tinggai seumayang, salah. Ureueng meu'en chip, salah. Ureueng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukup le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan hana jeuet taubah? Karena geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca geutanyoe. Nan neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina dosa rayeuk, rupanya tinggai beuet pih dosa rayeuk. Tapike tinggai seumayang dosa rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureueng meuzina hana beuet. Pakon ureuëng beuhôi tinggai seumayang? Hana ibeuet. Pakon ureuëng dilawan syariat Islam? Hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam? Hana ibeuet. Pakon ureuëng uroe nyoe beuhe dilawan Allah, hana ituri Allah? Pakon hana ituri Allah? Tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga, teu aneuk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet, mandum meuramah. Han jeuet pakèk seumayang. Beuneupatéh. Neueu neubuktikan jeuet pakèk seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureuëng inong geukheun, "Teungku nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22." Laén inong. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku tuha. Jilbab Teungku éh pakèk jilbab. Hana isuet jilbab Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, di rumoh ka suet keudeh. Han mak, bèk teuhah aurat ijak gob. Masya Allah. Nyan Teungku meutuah lôn peugah bak droeneuh Teungku. I seumayang Teungku, dumpeue seumayang, hana dumpeue-dumpeue seumayang. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar, Teungku lheueh suboh ipreh siat, Teungku ibaca, alèh nyan seumayang duha, Teungku meutuah. Puasa hai Teungku meutuah hantom tinggai. Di gob laén Senin Hamèh puasa, di Sabtu Minggu puasa. Hana tinggai-tinggai. Katanya tu, "Pak, jak beuet baroe?" Hana ibeuet Teungku. Ijak kuliah Teungku, lheueh tamat SMP, lheueh jak bak kak Banda, ka keu kuliah, hana ibeuet, hana Teungku. Oh, neujak lét ma neujak. Watèe lôn kheun jak lét ma, kan gata that bahasa, hana. Arti jak lét ma kan, payah geukrong ma keu ilét jih likot. Saboh, nyan ban dua, saboh leumboi. Ha, 11 12. Han jeuet pakèk seumayang jih. Pat han jeuet pakèk, aci neukalon tu, itu tameuceukeut keu seumayang. Tahu seumayang. Sidroe ureuëng salah cara baca seumayang. Maka penilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureuëng salah. Penilaian Allah bak seumayang. Meusti salah bak geutueng seumayang. Hana beutôi bak tueng seumayang. Ék geutueng seumayang itu. Karena hana beutôi cara tueng aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salah. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Ikan nyang ngon sin neubaca, "Ihdinas siratal mustaqim," siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal, makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng neutunyok. Tinggai tunong, geuyue tunyok bieng di paih laôt. Meunyoe keunak-keunak lé bieng mantong ka kawoe bangkai. Meuramah. Beu salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watèe neusujud, bak tika peue neubaca? Peue jatuh bangun. Sujud bak tika, peue neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe na neukheun. Nyoe. Meunyoe lagèe nyan neukheun, mulai jameun ka salah. Hai teungku, geupeurunoe lé teungku lagèe, teungku-teungku salah. Umat teungku bèk na peusalah-peusalah gob. Ha, bèk meunan cara kheun. Hai teungku, meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah. Nyan nyang beutôi ureueng. Pat nyang salah. Istilah peugah meunan. Bèk lagèe sifeuet tanyoe lam gampông, dan geubeudôh bak geuchik, geupeugah lé bak geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé Di dari Banda Aceh na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Artinya kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50 mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureueng geutanyong jaroe, "Pak Geuchik, salah ya? Salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagèe. Kon lagèe." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik. Meunyoe kon lagèe nyan kiban cit, ho. Nyan leubeh parah ureueng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watèe tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik nyan salah, Pak Geuchik. Peue pasal 50 tambah 50, jeuet 90 droeneuh. 5 tambah 5 ka 10, Pak Geuchik. Oh, bin kheun Pak Geuchik. Ah, rab meuramah 10 juta. Meusti. Nyan. Jadi, tidak salah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureueng teugeusujut subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aleh ipoh im teubaré peue? Teubaré a. Aleh ipoh im teubaré a. Lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Hana aleh. Aleh hana. Nyang na alif. Tanyoe aleh tabaca. Aci ureueng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Alif lam mim. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan alif, ipoh in teubaré a. Tatuléh saboh teuk in, ipoh in teubaré peue? Ha, nyang keu teubaré o na. Ci deungoe lé, nyan paih seumayang lé. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la yang lebih tinggi. Meunyoe meunan alif ipoh in kiban cara tabaca alif. A, beuteuha babah, a. Alif ngon ain, peumuet lam rukung, ain. Meunyoe alif ipoh in, subhana rabbiyal a, beuteuha babah, ain, peumuet lam rukung, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh na tanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureueng keupeue yue tanyong Bapak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, geuh nyoe ureueng kari. Ya, maka lôn peugah bak nyan, nyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watèe daerah lôn, watèe KKN jameun, nyan tukang beuet, pernah jikeujuri kamoe dua. Nah, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a, a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a. Beumuet lam rukung. Nyan barô a'la. Nyan keuh subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, in ipoh in. Hana beutôi na gurèe tajwid dong inoe. Nyan, neukalon. Ci latèh. Watèe latèh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alah, teungku hanjeuet teungku ha. Huköm payah keu teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang lé uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keudroe. Meunyoe seumayang heuet keudroe, ka lagèe heuet keudroe. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, oh ya Allah. Tentu, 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 jok gob ni. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan nyoe roh tabaca, na makna silaga. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, warzuqni, neubri rezeki, wahdini, neupeutunyok lôn, ha? Kok ka makna? Tapi meunyoe roh salah ka tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajibur, tabaca wadubur. Ah, ci kalon di lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Nek lam phon dubur. Bahasa Aceh ju. Lubo. Dubur ka lubo makna jih. Mang nyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi lubo keu lôn kamoe. Trok keunan geutanyoe lé Allah neubu awai, bukan jipakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum meunoe, walaupun hana panyang, nyoe kupakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet bahagia udép nyoe. Ya, aneuk-aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureueng tuha beuna beuet. Ya, peugöt beuet lam gampông nyan keuh baru. Ya, deungon tapeugöt beuet nyan udép Islam. Nyan cara peuudép Islam. Singoh nyoe udép nyoe lagèe neukalon lagèe Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, mi seumayang, mi pajoh bu hai teumeung. Tiep malam ditimbak lé Yahudi, geurumam-geurumum. Hana watèe teumeung keuneuk meuseunang siat. Aneuk geutanyoe teumeung meu'en lato-lato, idéh di Palestina, gadoh ngon lato-lato Israel limpah nyang leubeh. Ya, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Nyang saloh nyoe sigoe-goe sapeue. Akai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taun. Nyang ureueng saloh. Dan geujak u meuseujid geumeuratéb. Teuh karu nyan. Dan geujak u meuseujid geumeuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu bit ya Allah. Meukeubah-keubah ya Allah. Rupanya teuh u meuseujid geujak ngon silop swallow, teuh. Lé jak u Sabang, teuh jak bak binéh pasi, masya Allah, teuh ta pakèk tupi, pakèk jakrong, ya inong keunong jak teuleukum, tang-tang cit aneuk dayah lateuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan hak ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watèe trok gob keunoe, ka tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe ta. Dibulét-bulét watèe trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabé-sabé Inggréh, peue basa ipeugah ba? Basa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan basa Inggréh peugah ba? Nyang sabé-sabé Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabé-sabé Cina, peue basa ipeugah? Basa Cina, fong sai kong si xiao chong fong si tao ho qing. Sibok di basa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabé-sabé Jawa, peue basa ipeugah ba? Basa Jawa rek nanti mas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir ngambil aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa basa Jawa. Nyang hak ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah ba ngon miet Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggu pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé basa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kejak lah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb, nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong tanyoe nan tu'oh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureueng kaya ngon ureueng gasien? Ureueng kaya. Ureueng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn peugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, alpuata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng di ceuroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank, péng mandum. Miliaran péng, poh 6 ka itôb. Ya kan? Kok jai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt, lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teuh sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang Maghrib, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, gohlom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung. Soe sombong tanyoe, nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya Maghrib poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh Maghrib. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peue lom musém jak u blang, Maghrib mantong lam blang kadang. Masya Allah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureuëng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureuëng beuet Seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon Imum meunyoe duek na nyan dak jeuet meunyoe na acara bék geudron-dron lé, anu peuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na upah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana geuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh Geuchik nyan. Oh, takot beungéh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet Yannah. Meunyoe ureuëng pernah beuet Yannah, artinya pernah geubeuet Bajuri. Ureuëng meunyoe ka pernah beuet Bajuri, artinya pernah geubeuet Matan Takrib. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek bacut. Bah ubeuet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah ubeuet. Ka efek mantong neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju. Geucok HP-HP geupuleuen ju geuduek meutikui ju. Pakon, pakon. Enggak nya ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Hem tageureuhem, ibalah jih. Peue lom meunyoe na meu-50 ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée nyang meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak kapolsek. Cukôp jrat teuh. Ilôn tuan kali lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Sale il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Teuh tayue kheun tu balée, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun ho. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab, seungab mandum. Teuh dudoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keu peue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata thot, mata di teunyong. Tabeudôh tajak, tajak peurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku cikheun, alif tabaré a, alif tabaré a. Imeusu blah radeh, teungku, kacok puréh lom. Tabeudôh tajak keudeh, bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah radeh, teungku, kacok Quran lom. Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, teungku, kacarek jakrong lom. Hai! Tampa geundeuk, imeusu sagoe jih, teungku, sakét iek. Takheun bak jih, jak treun ju bagah-bagah. Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyan meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh iek, icok idong bak kulah. Meu'en ju iek keudroe lam kulah. Bak ié na gayong, icok tupi, curong ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, treun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teubalèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Ingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét iek teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak toh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon iek ateueh jak musala, duhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan kalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé. Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Kan nyo? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan. Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kon keunoe neujak Teungku Imum. Watèe meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum. Tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, ho Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nèk keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe, meunyoe hana péng 500, ka bak dor seumir kadang itée 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapéh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong, seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté, nyoe watèe udép, jak culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin trok culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong, nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh teumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Tée neujak u keudée neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén tée geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Eunteuk na leubeh péng neubloe ija krong meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok Teungku Imum nyang pat ija krong neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét Teungku Imum pat seudeukah tupi. Karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu Teungku Imum. Beutôi Teungku Imum keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh. Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah keu nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom." Peue kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka tée tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam tée meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe. Na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe. Ci mat bak muka droe, bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka tée tatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe uyueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Han patéh, tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beuet seubab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe. Nyan keuh maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet. Kok mantong. Tée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya ileueng ambal, yum ambal trok 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Teubak kamai tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jipeugét WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siab, lakoe ka siab. Geudong lakoe ka siab, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuhôi peurumoh likot, "Empat ko. Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Siab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet kuramé, kuidong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe beurangong kôb gasien teungku aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutabeuék aneuk miet nyang mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh bak sagoe kulkas keudeh jih. Bageudong lakoe siab, ya lakoe meunyoe na ileumé ka siab, ka mandum, ka, atô sak bupah, gét. Siab geudong, ya lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peugét keunoe malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék wateuh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu kubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh tu that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meureubawa. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek ilikot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? Teungoh lôn uet. Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bèk ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukheun lôn kalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bèk ka keu, bèk ka seuôt kah lé bak ma keu. Kah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh alif ba. Nyoe peurunoe alif ba lôn, na peurunoe maling ku teuh anjing lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, alif ipoh in teubareh a. Alif ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana. Alif ipoh in teubareh a. In ipoh in pi teubareh. Saban ka. Ci neu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé Malayu. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan-meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh A, watèe takheun A, beuteuhah babah A. Tapi na saboh teuk ain, A. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumumat lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan in beumumat lam rukung. A'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Aci tes. Na ureueng, that payah lagèe Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, hantung tu, hantung jok gob deh. Ya kan? Ha, ni tetap tepat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun meulayeue. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Yalah, kai kubah raya nyang thang geulong. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, bismillahirrahmanirrahim. Lôn su ka paroe that, hana piôh-piôh bak. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang jeuet keu imum atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neupat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak Ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neu ka hana beda. Seudangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukeuneuk tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuek, maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai, ha, nyoe deuk ramé ureueng sot. Ci keumpeuen saja lam ulèe tu. Maté ba tinggai beuek, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk nyoe Ramadan ka toe. Ingat mi muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah sai maté dai tinggai deuk. Midong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba tagai tapeurunoe kop jai salah na nyang. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teuh taboh makna, kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus peue makna dubur. Rupanya kubul dan dubur. Peue ta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai han jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dah laén. Masya Allah, tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, empat baru kung tu. Qul, katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah, kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, ikheun lé awak Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan dipajoh. Tu'oh malaikat kulung kop saboh tika, keu adek ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk, ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék haji, peurunoe ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, dosa. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam jak jieb espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudosa, geuéh keudroe, geuéh dosa. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh, tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nah, keumalam nyoe barô teupeue akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nuraka. Meunyoe meunan hai mi meutuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureuëng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe nyoe. Nyan tanpa tasadari, tanyoe ta-éh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuëk gobnyan ka geuseumeubeuet lôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan, kalon gét akai teungku. Nyan, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat Batagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Ya, jok aneuëk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuëk miet, aneuëk miet beuet, apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Éh-éh keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, uta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na senter, gohlom na lilin, kan? Hana si lagée lawét nyoe, mata jak tanyoe that jai senter. Peulom kamoe agam, that jai senter, lhée boh senter. Hai maksud lôn lhée boh senter, bak HP pih na senter, kan? Jeuet tapeudeb senter. Alheuh nyan senter droe teuh saboh. Hai maksud jih senter cas nyan. Hai nyan bak keh pih na senter, maka lhée boh senter nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat, putéh, cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dub noe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuëk batée nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuëk batée nyan, duek beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet, teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue tan neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, nyo. "Ma ta'kul?" Peue tan neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue tan neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ié." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Watée tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah watée geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, watée keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teubalek malam teukeunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, meunyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang meunyoe tasambong watée karab trok u langét geuphon geuh. Jak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teugeuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada kon, jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun teumpat, geubalek rot wie hana meutheun teumpat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuh teuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi nyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teuh gadôh Nabi teungku u meuseujid ka seutôt dak malam. Meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, na deuh lakoe lôn lam kawan. Geuseuôt lé imum syik, dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak. Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, ingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian. Ka roh tadong bak pintoe roh teutrek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teubak lakoe tanyoe that gadôh, cit ka kontrol polisi tadi. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén pun urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Ingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, ai peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuring that geujak curhat bak Fatimah. Tingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusti na aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng teungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe teungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô tanyoe teubiet jih ka lam barô teukép keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, jiôh teubat lam teupot, hana santai lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt lam maté kuseutôt hana. Hana maté cit neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyoe jak WC tajak ban teupeu, ka sikhan malam teupeu, hana udeb, rupanya meubola tan, pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon udeb. Gét ngon udeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, cit deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT. Hana thot marit watée nyan. Ha? Nyang jak lé pageusik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teutap ureueng, peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, utok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, cit tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Sampéng nyan Fatimah. Alèh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka geujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk senter ulèe, gak lolo peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrup bak tanoh. Rupanya ie mata Nabi bulut janggot, bulut bajèe, pakon teungoh geumo. Keu soe geumo? Geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudoh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peue buet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail," ka trok Jibril bak lôn. Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, qum, beudôh, wa shalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keu yue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuma meudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyoe, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn na upah lé droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe doa, geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oh, ilôn sakét, Teungku. Allahumma syfi mardana. Oh, ilôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Oh, ilôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku. Rabbi habli minas shalihin. Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe hana upah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu-ék kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bék atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan. Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah. Lanjut. Bék atô mandum bak Tuhan. Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyan lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Lheueh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông. Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Kan doa. Buka, na deungoe lé beuo teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat di inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuo teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit beuo jih, jih ata beuo mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé, kok mangat, bah ibeuet saboh ayam, tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Cit kalau watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa." Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuampon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Ampon dosa awak thon. Alam na awak meukai luwa. Ha, tiga tameudoa jih mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuampon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampon. Muphom? Meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampon malam nyoe." Nyan, malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuampon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Nyan, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé Teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé teuh bah, dah mubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Mapa ék ateueh na, na rhah ék ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan ka na. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan na peue nyang jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeu. Nyang biasa nyang bak dayah aneuk inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh iduek, au! Ah, meutali abi. Ah, ai tamong. Ti akrab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén leumpap nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn teumeubeuet-teumeubeuet nyan tamong-tamong sampoe dudoe Teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampoe ka jih kai meurajah-rajah kan. That gawat keujadian. Bukai lé. Nyan nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kon na model geutot apui, Teungku, geupeuduek ngon apui, geucok campli klé ngon siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng, Teungku, nyoe jén göt, Teungku, tabalek, adak göt pih jén. Hana cerita jén göt. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulôb dalam lé jén, cit teumeuke. Maka hana cerita jén göt. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an baca, hana masalah, baca pruh teu ureueng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Quran, Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah, Teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureueng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe. Syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, nya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan tanyoe, han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureueng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara, Teungku? Eunteuk watèe lôn beuet jaroe, neubeudôh nyan awoe ju ngat meuhi droeneuh ureueng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông, Teungku, penyebab mudah that-that. Gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watèe musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bokeh tameudendam-dendam teuntang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Teuntang partai nyan cit jak ba deh lam syeuruga keudeh. Mupakè guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén jak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat-that itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang Imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen mupakè han item gob nggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroen pih kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupakè gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na cara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa? Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. "Pak Geuchik, bèk na uroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe anu. Kutumpom lé lam mon teuk." I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, "Mantap Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuek." Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk na uroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk na uroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu kèe-kèe, ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item göt bandua nggu. Udah trép han item göt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe kayèe kok paneuk bak jaroe. Teungku mi teubiet teuk bui saboh. Udah raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watée teubiet bui raya nyan, mi teugom teuadoe, khungu mi teugom adoe, meujitab teuadoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, ku geutak raya bui. Watée teungoh ro darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe akée. Icok kayée meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangke adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, teungku inan ijaga adoe lé aduen. Yak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gét keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugét lé Teungku Imum han gét, geupeugét lé Geuchik han gét, ipeugét lé bui ka gét lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureuëng nyan han geutueng doa malam nisfu Sya, ci deungoe lom bèk watée nyoe hana treb lé kabeh. Peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Óh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureuëng jieb minuman arak. Watée meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök, lagée sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureuëng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na teungku ureuëng hana geupreh-preh keu meutina. Kan geupiôh-piôh cit teuhek teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, cit neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Hai. Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Aneh na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangong nuraka. Cukôp bahaya desya ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée 3 minggu sigoe tadeungoe ku. Pulang ngon peurumoh gob kadang na lakoe rumoh dan tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe, artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka 3 buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapeuriksa tiep Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue lé? Nyang geukheun zina peue? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue geukheun? Meujunub atau meusetuboh. Maka na manoe, manoe junub. Sebab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam hukum nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan syarat-syarat jeuet keu wali peue? Syarat jeuet keu wali meunyoe tanyoe ureueng Islam, cit beu-Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu-Islam. Alheuh nyan beurakal. Alheuh nyan beubalek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Alheuh nyan gobnyan bèk pasék. Ka ya? Peue pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureueng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureueng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Alheuh nyan hana geujak u haji, gobnyan ka mampu, hana geujak u haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah? Meunyoe hana sah nikah, peue peubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah, meugeuseumayang tan na ureueng lakèe aneuk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya nyang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Geutanyoe nyang na deuh zina, ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagèe nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka na geulawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat, na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh paki Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, kok durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na ka deungoe peugah dakwah Teungku Wahib Glam. Na ka seuôt-seuôt lôn. Geutanyoe tapeuingat aneuk bèk seuôt geutanyoe, geutanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, geutanyoe pih na ma droe teuh. Geutanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, geutanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Teuh ureueng chik tanyoe Teungku, nyang peurtama ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Nah, tapi secara adat, nya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka taboh, nyan ureueng chik. Alheuh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob jak agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeubateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Ateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled Nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe Teungku. Meuribèe ka ureuëng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum teungku han lé Banda Aceh nyoe teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita teungku. Pakon han item malém nyang keu wak nyan? Ngon mai durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukur that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi teuka. Hana pat ipakèk lé ureuëng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureuëng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureuëng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureuëng. Rupanya dudoe teret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamèh na nyang tho bak lôn takot, hang ureuëng meungoe lôn takot peugah. Meuteumike droeneuh meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh, soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhèe droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureuëng lhèe droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhèe soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bèk lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe. Ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusti na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watèe geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batèe ijo. Alheueh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacèt ijo. Alheueh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajèe, bajèe ijo. Pokoknya mata-mata di ijo. Doa ureuëng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Cites ju sigoe meunan. Doa. Doa gurèe pih lagèe nyan, geukheun lé gurèe, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beurèh nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh, cit na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe, cit lakèe meu'ah, na pernah keujan, neumat jaroe lakoe kan, cit neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulèe. Na neudeungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulèe, bèk bak ulèe lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulèe droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hei bang keu lakoe, bang. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagèe nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeramat umum nyoe. Bèk nanti watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambô ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong tamong syeuruga droe deungon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha lah. Ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keu jeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh neuteugom ju bak tapak, neueu geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumoi padum keunong garah hai kubeudôh. Geutanyoe agam pih bék woe tajak tes ndeuek. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam. Ya, syeuruga yub tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayu. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob. Na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meurumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai teuh nyang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na pike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk sot ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meurumpok syeuruga, beumeurumpok ridha lah ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, bu neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pi ben tamah ngat bagah maté neu. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tuoh deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teuh bak katôm. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watée geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watée geupeutreun Iblih keunoe donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah teuh mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bék panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai meunyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, siap geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop swallow lidah. Keubeue, ubit silop mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureuëng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée peubuet watée manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigoe-goe sapeue neuseuôt. Parak teungoh ni. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Udah ku imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupuat beuratéb ngon imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt deungon imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Tong imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kek honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat. Meunyoe meunan ureuëng meuupat, han geutueng doa malam nyoe. Malam nisfu, saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, yang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, nya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat. Tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi eu. Woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga, sira neuwoe neumumat-mat jaroe. Neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geuta treb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awak nyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, ku peuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumaglông magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun sering that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Bang, aku doa selera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teubiet na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét geuh sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka watée tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciri atau kubloe Arab. Ciri agak peuleumah, keupeue ciri? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat zam-zam bék oh. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakon, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb aju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia.